Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ lat. Ɛn ruac banɛ lat, ca lat inɛnɛ. Ci Murleni ɣɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Akobo kä Burmɛth. Jɛn ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Aŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö dee lääri kɛ thok nɛɛni ti nath, dee kɛn ka liŋ. Banɛ lɛr dan ɛn lɛr rɔɔd kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛn itin kɔ̱kiɛn. Ce̱t ɛmɛn cia liŋ kä tukdɛ ca lat ɛn ɣöö ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 2, ruɔ̱n 2024 ci Murleni ɣɔ̱kiɛn nööŋ ti ba ben kuakɛ kɛn rɛy cieŋ Burmɛth kä Akobo. Ɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ kɔr kä mëë ca mal ca jɛ lat rɛy wec Lual kiɛ rɛy Lɔw kä kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dee mal ɛmɔ dee jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ, ci kɛn ɣɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ nööŋ, mi nyuuth ni ɣöö ci kɛn nhɔk ni ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ni ɣöö kɛn Murleni cikɛ ben jäl kɛ kɔ̱kiɛn ti ba ben kuakɛ kɛn kä rum Lɔkä. Kɛn ɣɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö cop kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 40. Kɛn ci kɛn wä kä Burmɛth, ɛ lo̱ jɛn gua̱thdan dee kɛn ɣɔ̱kiɛn tɔ̱ dee kɛn kɛ kuak thi̱n. Kä nööŋ kɛn kɛ kɛ ɣöö ca mal ca jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ti thi̱n. Kɛn jäl kɛn kɛ mɛc bäni tin kɔn ku kɛn ɣɔ̱kiɛn lɛ yieen kɛ kɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Rɛy Lɔkä, kamdiɛn kä Murle ca lat ɣöö ca lat ɛ gɔaa, ɛn täämɛ ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi naar ɔ jäl, bɛ thɛk mi bi lɛ tuɔɔk, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Nɛy ti ŋuan in kɔ̱kiɛn bä tin kɔn tin ca nɛ mi ca jɛ guic, guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn nɛy ti cɔal kɛ Murleni ti, dɔ̱ŋ dee kɛn riɛk dɔ̱diɛn dee kɛn ɛ lat. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö bi Murleni ɣɔ̱kiɛn ben kuak kä Burmɛth tuɔɔkɛ kɛ ruac ëë ca lat kam Lɔkä kɛnɛ Murleni. Kɛ kui̱ mal ɛn ɣöö bi naath rɔ jäl kamnikiɛn kä bi nɛy tin go̱r kɛ ɣɔ̱k kɔk ce̱tkɛ min go̱r kɛnɛ. Ɛn täämɛ ci Murleni cop kä Akobo kɛ ɣɔ̱kiɛn. Mi lo̱n ɣöö cikɛ mal, ci kɛn ɛ nhɔk ɛnɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Mɛn kun a la dual kɛ jɛ ca lat ɣöö dɔ̱ŋ mi cikɛ nyikiɛn kɔak, dee kɛn kɛ nyɔk kɛ mi kɛn kɛn kɛ nyɔk kiɛ dee kɛ nyiŋ kɛ naath kiɛ dee kɛ naath näk. Ko ɛn nɛmɛ kɛn ɣɔ̱k ti guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä kɔk ti la kɛn wi̱i̱ a kual guäth kɔ̱kiɛn. Bi kɛn kulɛ bi ko̱k naath. Kä ca lat bä ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛn i̱ ti kɔn ti ca mal ɛmɔ ca jɛ tha̱a̱ny kɛ kɛ. Mi nyuɔth ni ɣöö mi ɛ jɛn mal ɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛnɛ ca lat ɣöö kɛ mal mi gɔaa. Ram mi go̱r ɣöö bɛ cu kɔk kɛ yaŋ bɛ cu kɛ Burmɛth bɛ cu kɔk thi̱n. Ɛn Burmɛth tëë kam, kiɛ kɛ kam Lɔkä kɛnɛ Murleni kiɛ Jɛpɛ. Jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bia thar kä min da̱a̱n ɛ bek kɛ kɛ rɛy wi̱c kä Akobo, bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɣöö ca kamdiɛn ca jɛ lat kɛ ruac ëë da̱a̱n ëë ca lat. Ɛn mɛ ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö jɛn bia jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cup. Gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ ɣöö thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.